بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша а догӀийла оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла. Ламаз, марха, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. Вайна ма-хаъара, вай РабиӀул-Аввал, мовлид беттан денош ду вайна тӀаьхьадерш. ХӀара мовлид бутт бу. ТӀаккха хӀокху баттахь Делан элча дуьнен чу валар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ дукха хьехадо вай. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьехаво вай. Цуьнца иман диллина болу асхьабаш хьехабо вай. Оцу асхьабийн заман чохь хилла болу табиӀинаш, баккхий Ӏеламнах, эвлаяаш, уьш хьехабо вай. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дукха веза вайна. И дукха везар вай бусалба динах ду. Нагахь санна АллахӀ Дела дукха везаш хьо велахь, хьо Делан элча дукха везаш хила везаш ву. Делан элчан суннат и лардеш хила везаш ву хьо. Делан элчан суннат дендеш, цуьнца Ӏамал еш хила везаш ву хьо. ТӀаккха хӀокху РабиӀул-Аввал баттахь дукха Делан элча хьехаво вай, хӀунда аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай хьехаван декхар долу дела. Делан элчан салаваташ дахкарца, и вовзийтарца, и нахана дӀавовзийтарца, хьайна и вовзарца а самуян декхар долуш ду вай. Но вайна пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоьссина долу Къуръан, оцу Къуръанца Ӏамал яр, оцунах лаьцна хир бу вай таханлера хьехам. Хьовсал, Дала 124 эзар пайхамар ваийтина аьлла ду жайнашкахь. Имамаша иштта билгалдина иза. ТӀаккха АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, оцу пайхамаршна а, элчанна а тӀе жайнаш диссош хилла. Масала, Товрат доьссина, Забур доьссина, Инжил доьссина, кхидӀа долу кегий жайнаш диссина хьалха заманашкахь. Дала, Ӏазза ва Джалла, хьалха дӀабахана болу пайхамаршна тӀе диссош долу жайнаш цкъа, за раз эр ду-кх вай, цкъа жайна охьадоссош хилла-кх. ХӀара хьан жайна ду хьуна, хӀара хьан шариӀат ду хьуна, хӀара нахе дӀакхайкхаделахь, олий. А вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоьссина долу Къуръанна Байтул-Ӏизза олу, дуьненан стигалахь ду иза аьлла. Дуьненан ворхӀ стигал ю, ворхӀ латта, ворхӀ стигал олу-кх вай. Дуьненан стигал вайна тӀехулахь ерг лоруш ю. Оцу стигалахь Байтул-Ӏиззати олуш долу хӀусаме Дала Къуръан Жабраил-малике мархи баттахь доссадайтина. «Инна анзалнаху» бохуш долу суратехь и билгалдо иза. «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр». Оха и Къуръан доссийна боху АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, фи лайлатил къадр, Лайлат-Къадр хӀуттучу буьйсанна. И буьйса мархи баттахь ю. ТӀаккха имамаша и буьйса билгалъечу хенахь, мархи баттахь тӀаьхьара 10 буьйсанах ю иза, тӀаккха 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа аьлла а деана, оцу юкъахь муьлха гуьту аьлча. Ткъа дукхах болу имамаша 27-гӀа буьйса ю аьлла а деана. Цундела Лайлат-Къадр хӀутту буьйса 27-гӀа буьйса ю олий, и ерриг буьйсанаш ларъян аьтту боцучо, ницкъ ца кхочучо, гӀора доцучо, оцу цхьана буьйсанна мукъане а олий, и буьйса вай ларъеш, вай денъеш. Оцу буьйсанна, оцу мархи баттахь Дала дуьненан стигала тӀе Къуръан доссийна, цу тӀера 23 шарахь вай пайхамарна тӀе Къуръан доьссина-кх, 23 шеран заман чохь дахделла-кх и Къуръан. Сурат дуссуш меттиг беана, аят дуссуш меттиг беана, ТӀаккха масех дош, масех аят дузуш меттиг беана, оцу 23 шар чохь цхьа хӀума тӀеӀоттаелча, оьшучохь, хьашт долчохь, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо цхьаъ хаьттича, цунна гӀо оьшучохь, оьш-оьшучу меттехь Дала тӀе Къуръан доссийна-кх цунна. И Къуръан доьссина далале, дӀадоладаларе, чекхдалале, 23 шеран заман чохь нислуш. И Къуръан 114 сурат ду Къуръан чохь. 114 сурат ду, тӀаккха 6000 сов аят ду. 6000, 6000 сов аят ду. Имамаша цхьа жайнахь хьадиллича, кхин жайнахь хьадиллича, 6000, 600 хӀоккхул олий меттиг бу, жима кӀезиг олий меттиг бу, жима дукха олий меттиг бу, иза Къуръан хийцало бохург дац иза. Къуръан тӀехь точки, запятой мичахь ю? МаьӀна чекхдаьлча аят кху дузу, и чекх ца даьлча ца дузу. Шен бакъонаш царний, цундела ладугӀучарна делахь хӀокхо и элар, хьуьлла кхечу дешна стага хӀоккхул элар, Къуръан разный ду техьа бохуш дерг дац цигахь. Къуръан цхьаъ ду. Делахь хӀара аят дӀадоладалар, аят чекхдаларна тӀехь, эццехь 6000 сов аят ду Къуръан чохь. Дика ду, оцу Къуръанах 83 сурат Маккахь Делан Элча волчу хенахь доьссина ду. 114 суратех, 114 суратех, 83 сурат, иза 83 Маккахь доьссина ду. 31 сурат Мединатехь доьссина ду. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисашкахь и Къуръан дешар деза хилар, и сийлахь хилар, и цуьнан мел дозалла ду билгалдеш дукха Делан Элчанна хьадисаш даьхкина. Хьовсал: «اقرءوا القرآن», Къуръан дешалаш, Къуръан доьшуш хилалаш, «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». И Къуръан къемат дийнахь дӀахӀуттур ду шуна, хьо дуьнен чохь волчу хенахь ахь дешна долу Къуръан къемат дийнахь дӀахӀуттур ду хьуна, Далла хьалха хьо жоьжахатех ларван, хьуна шапаӀат дан, хьуна гӀо-накъосталла дан. То есть хьуний, жоьжахатаний юккъе пардо а хилла дӀа а хӀоьттина, ахь дешна долу Къуръано Далла хьалха хьоьгахьара гӀо а даьккхина, жоьжахатех ларвор ву хьо боху. Оццул Далла гергахь сийлахь ду вайна Къуръан дешар. Вайна Къуръан тӀехь самуяр, даима оцунах лаьцна хьехамаш бан беза вай. Оцунах лаьцна и нахана дӀадовзийта деза вай, цунах лаьцна. Хьовсал, пайхамар кхечу хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم», шух диканиг, «من تعلم القرآن», ша Къуръан Ӏамадинарг ву шуна боху. Хьалха хьайна Ӏамадо ахьа, тӀаккха «وعلمه», тӀаккха и кхечарна Ӏамийнарг ву шуна боху. Масала, ахь Къуръан дешча, мела бу хьуна, ял ю хьуна, хӀора элп цӀарах Дала диканаш яздо хьуна. Пайхамар хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ حرفا من كتاب الله». Ахь Къуръан доьшучу хенахь цхьа элп ахь дӀаалахь боху. «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة». Оцу цхьана элп цӀарах, хӀора элп цӀарах Дала дика яздо хьуна боху. «والحسنة بعشر أمثالها». И хӀора дика Дала иттаннашкахь садоккхуш ду хьуна боху. Масала, алиф, лам, мим аьлча, кхо элп ду уьш. Уггар кӀезиг барам хьаэцча, Дала кхо дика язде хьуна, и хӀора дика иттаннашкахь садаьккхича, 30 дика яздина хуьлу хьуна Дала. А Къуръан чохь, дерриг Къуръан чохь цхьаболу имамаша 1 025 000 элп ду аьлла-кх. ТӀаккха ахь иза на 10 умножить дича, а пайхамар кхечу хьадисашкахь, кхечу маьӀнашкахь, и ахь дика дича, сагӀина хӀума лахь, Къуръан дешахь, кхин йолу Ӏамалца, и хьан дика Дала иттанне садоккху, и иттаннехь дерг 700 тӀе кхаччалц садоккху аьлла ду. Масала, ахь сагӀина хӀума лучу хенахь. Делан къинхетам вайга хӀокху барамехь бу хӀара аьлла, бусталур болуш бац. ТӀаккха вайн мел ял хуьлу. Ахь Къуръан дешча, мел диканаш хуьлу хьуна, ахь Къуръан ца дешча, ахьа эрна мел хан дӀаяхийтина хуьлу. Хьовсал, пайхамар кхечу хьадисехь ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «يقال لصاحب القرآن», Къуръан доьшуш хиллачуьнга эр ду: «اقرأ», ахь Къуръан дешалахь, «وارتق», хьо Къуръан доьшуш даржехь хьалавалалахь, «ورتل», и Къуръан нисдеш, тажвид царний деша ма-деззара, тадеш, Къуръан доьшуш хилалахь, эр ду цуьнга боху. «كما كنت ترتل في الدنيا». Дуьнен чохь хьо Къуръан доьшуш ма-хиллара. Къуръан доьшуш, Къуръанца Ӏамал еш волу стаг, иза эхартахь, къематдийнахь Дала цуьнга Къуръан дешалахь, и Къуръан доьшуш, юха Къуръан мел дийша, даржехь хьалаволуш ву хьуна хьо. Хьайн даржехь хьалавалалахь, эр ду боху. Дуьнен чохь ма-хиллара. «فإن منزلتك», хьан даржа, «عند آخر آية تقرؤها». ТӀаьххьара ахь дешна долу аят царний эццехь соцур ду хьуна боху. И бохург хӀун ду? Масала, со хӀокху метте Ӏаш ву. Ас со дуьнен чохь волчу хенахь, ас мел йина йолу дика Ӏамал ерриг дӀаязйина ю. Оцу Ӏамалш тӀе ас «Ла илаха иллаллахӀ» элира ас. Оцу бухахь лаьтташ йолу Ӏамал тӀе ас хӀинца аьлла долу «Ла илаха иллаллахӀ» тӀе а кхетта, кхин Ӏамал са ца елла аса. Оцу кеппара Къуръан доьшуш волу стаг дуьнен чохь мела хир бу цунна, ял хир ю цунна, къематдийнахь а иза Дала къаьсттина совнаха даржа лур ду цунна боху. Хьовсал, цундела пайхамар хьадисехь деана ду, кхечу хьадисехь: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم». Цхьа нах вовшахкхетта охьаховшар ма бац. Маьждиг делахь, цӀахь делахь, мажлис елахь, Къуръан деша а доьшуш, и Къуръан шайна юкъа а диллина, оцу Къуръанна тӀаьхьа кхиа а гӀерташ, ахь дӀадеша, нийса доьшу, ца доьшу, эццехь иштта ду, вуьшта ду. То есть Къуръан царна Ӏамал еш гуллур ма бац и нах боху. «إلا نزلت عليهم», шайна тӀе «السكينة», синтем боьссиний бен, «والرحمة», къинхетам боьссиний бен. Хьадисашкахь Дала шен шорта хилла болу къинхетам царна оцу нахана тӀе синтем боссор бу, са паргӀат хир бу уьш, дуккха а Дала тӀе къинхетам боссор бу царна, шен къинхетамца дӀа а хьулбийр бу уьш, маликаша шайн тӀемаш тӀедохкур ду царна боху. Маликаш тӀам тӀебиллар бохург ду, маликаш ларбеш хир бу уьш. Ахь Къуръан дешча, хьуна хуьлуш йолу ял ю иза. Хьовсал, вай хьехам ма берзабалли. Масала, къулх олу вай, Суратул Ихлас, «قل هو الله أحد» боху. И ахь дешча мел ял ю хьуна Далла гергахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «والذي نفسي بيده». Ша чӀагӀо ма йо аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنها», и Суратул Ихлас, и къулха, «لتعدل عند الله ثلث القرآن». ХӀара Къуръан вай, хӀара Къуръан вай кхаа декъе декъча, дийнна Къуръан ду хӀара, хӀокху Къуръанах ас цкъа охьа а хиъна: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد». Секундаш ю-кх уьш вай яьлларш. Ас и цкъа къулх дешча, хӀара Къуръан ахь кхаа декъе декъча, цхьа дакъа, кхозлагӀа дакъа, цхьа дакъа Къуръан дешначу санна, Далла гергахь ял ю-кх хьуна. Мел сийлахь ду иза. Ткъа вай мел дукха хан дӀайоьду вай, вай цкъа къулх ца доьшуш, ахь Къуръан ца доьшуш, мел дукха хан дӀайоьду вай. Вай дерриш а эларий, бахарий, ватсаппий, телевизорий, пхьоьханехьий, массо а меттехь ду-кх вай. Вай ламазана хьадаьхкича, хӀокху чохь вай йоккхуш йолу хан, шуна а, суна а боху вай, мел дукха хета вай, сиха дӀадахьа лууш. А хьо на самом деле Делан къинхетам тӀебуссуш Ӏаш ву хьо. Цундела вай таханна, вай хьехамах, вай таханлера хьехам Къуръанехь хӀунда бара аьлча, оцу Къуръанехь, Къуръан дешарна тӀехь само яйта. Дика ду, цхьаммо эр ду, суна Къуръан деша ца хаьа аьлла. Хьайна ца хаахь, къулх деша ма хаьа хьуна. «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». И доӀа деш ма ду вай. Къуръан, вай деш долу доӀанаш цхьадерш Къуръан аяташкара хьаийдина ма ду. Къулх ма хаьа хьуна. «قل أعوذ برب الفلق» ма хаьа хьуна. «قل أعوذ برب الناس» ма хаьа хьуна. Хьайна хууш дерг, оцуьнца Ӏамал е. Къуръан дӀадаьлча, суннатехь салаваташ дахка, астагӀфируллахӀ ала, алхьамдулиллахӀ ала, дика ду, кегийнаш бу. Кегийчара, оцара Ӏамо деза, воккханиг-м цуьнгахь дегӀан могушалла яц, и воккха а хилла, цуьнан кхетам а лахбелла, цуьнан память дӀаяьлла, цунна бехказло хуьлуьйту вай. Иза-м тахана, делахь сан аьтту хилча, ас Ӏамадийр ма дара, доьшур ма дара бохуша, дог доьлхуш хуьлу цуьнан. И дог доьлхуш хуьлу. А кегийчара хӀунда ца Ӏамадо? Къуръан Ӏамадан арадовла шина-кхаа баттахь, шера Къуръан дӀадеша Ӏамалур ма ду шуьга. Цул тӀаьхьа ас шайна нийса дӀадеша Ӏамалур ду шуьга, цул тӀаьхьа доьша ша, тӀаккха хьайна тӀе Ӏамо дезаш дерг тӀе Ӏамор ду ахь. Дика ду, Къуръанца Ӏамал ярехь, наггахь волчо олу, ша Къуръан кхечуьнга дешийта мегар дуй олий. Хьайна хаахь, айхьа доьшур ду ахь, ахь айхьина Ӏамал е, нахана Ӏамал е, цхьа а Ӏамал ца кхочуш дӀа. Айхьина Ӏамал ю хьуна, и хьан буйнахь долуш къематдийнахь паспорт хир ду. Цхьаболу нах бу вайна, нехан Ӏамал царна ялсамане бан гӀерташ. Айхьина Ӏамал и ойхьаз ю хьуна. Ну, дика ду, айхьа я ца хаьа хьуна, Къуръан деша ца хаьа хьуна. Кхечуьнга хьайна Къуръан дешийта. Даже жайнахьа мах белла Къуръан дешийта йиш юй аьлча, Къуръан дешийта йиш ю. Мах белла ахь Къуръан дешийтича, мах белла стаг лаца а йиш ю хьан, Къуръан дешийта а йиш ю хьан, нагахь санна мах ца луш цо доьшахь, тӀаккха а дешийта йиш ю хьан иза. Къуръанца Ӏамал яр и ду вайна. Вай хӀун до? Вай кхидӀа болу массо а хӀума хьайна пайда боцуш долу дукха хӀуманаш дукха леладо вай, а Къуръанца Ӏамал ярехь оцу тӀехь сема дац вай. Охьа а хиъна, турпал Ӏели дош ду-кх, масала, бӀозза, то есть 100 тысячи, ахь Къуръан дешахь, ахьа хьайн дегӀ Делера эцна хьан аьлла. И эцна хьан боху хӀун ду, хьалха билгал дина вай. 100 тысяч Къуръан деший, тӀаккха хьайн луъург леладе боху дац иза. Оцу Къуръан къулхан, ахь 100 тысяч къулх дешахь аьлла ду. Турпал Ӏели дош. Ахь хьайн 100 тысяч къулх деш, хӀинца цкъа къулх деш мел ял ю дийцар-кх вай. Къуръан кхаа декъе декъча, цхьа дакъа Къуръан дешанча санна ял ю аьлла. ТӀаккха 100 тысяч къулх мел дукха ду. Уьш хӀунда ца доьшу вай? Хьо новкъа дӀавоьдуш, хьавогӀуш, обедехь волуш, чувахча, чохь хьо Ӏаш волуш, башхалла яц, новкъахь воьдуш лаьтташехь, деша йиш йолуш ма ду вай, къулха, Делан цӀе яккха йиш йолуш ма ду вай. Вай ламаз дечу хенахь ламаз карахь хила деза вай. Ламаз дечу хенахь къилбехь дирзина хила деза вай. Марха кхобучу хенахь ният дина, хӀума ца юуш хила деза вай. Ӏамалш, и цхьайолу Ӏамалш чӀагӀйина ю бусалба динехь. А Дела хьехавар, хьо къилбехь вирзина велахь а вацахь, хьан ламаз карахь делахь а дацахь, хьо хиъна Ӏаш велахь, хьо гӀаьтташ велахь, хьо Ӏуьллуш велахь, хьо воьдуш велахь, хьо вогӀуш велахь, муьлххачу а хьолехь Дела хьехо йиш йолуш ду вай. Иза Дала вайна паргӀато йина-кх, даима а ахь хьайн мотт Дела хьехабечара хьоьга саца ца байта. ТӀаьххьара хьадис ала до-кх вай. Пайхамаре: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, дуллани Ӏала Ӏамалин юдхилунил джанна». Ша ялсамане вуьгу Ӏамал йийцахь шена аьлча, со ялсамане вон волуш цхьа хӀума дийцахь, иза хьа а лаьцна, и чӀагӀдина лелор дара ас аьлча, «ла язалу лисанука ратбан би зикриллахӀ». Дела хьехавечара хьайн мотт саца а бай, бакъ ма балийталахь аьлла-кх. Стаг Дела хьехавеш мел ву, и дийна ву, и Дела хьехош вацахь, и стаг велла ву. ТӀаккха цуьнан мотт а бакъбелла бу. АллахӀ Дала нисдойла вай ийманехь. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.